Ok, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad ken-awiɣ ciṭuḥ akkagi ad tḥewsem, ad twalim tamurt n warraw n Ɛisa, amek i tt-xedmen, amek i tt-ṣeggmen, amek i tettili tefsut n warraw n Ɛisa. Xeddmen kul quartier, neɣ kul, surtout mecki d tamdint, nezmer ad d-nini kul quartier yesɛa akka un espace vert, un espace de loisirs pour les familles. Tettwalim akk, par exemple, dagi, ta d les familles s iviluyen qqimen. La pêche, asifen akk yesɛan ḥurben fell-asen, xedmen-asen akk ttawil. U akk tura c'est un espace vert di yiwen ukarti kan. Truḥeḍ ɣer ukarti-nni akkin, ad tafeḍ yesɛa drus maḍi, ad d-nini, par exemple, 7 hectares, 8 hectares ahat, neɣ 5 hectares. Ttẓẓun-as ttjur, ttqeɛɛiden-t, ttṣeggimen-t. Xaṭer teẓram akk belli mebla ttjur ur nettɛic ara. Am tlawin, ma xuṣṣent tlawin, on peut pas vivre, c'est impossible. Voilà, l'oxygène, ttjur ttakkent-d akk l'oxygène, ttrespirin yes. Nutni ttetudyin entre-temps akal, ttetudyin akk les arbres i ilaqen, mkul amḍiq, mkul amkan, d acu n ttejra teẓẓun. Am dagi, ata ẓẓan ttejra-agi, am lmukan. Attan mazal-itt d'ailleurs, xedmen-as, xaṭer yekkat wegris, donc xedmen-as akk les débris de bois-agi, bac akken ad ḥarben fell-as. Dihinna, akken umi neqqar azumbi. Win iḥemmlen akk azumbi-agi, xaṭer xeddmen-t i Noël tura wagi akk-nni, ttɛelliqen-as akk tiftilin, ad d-truḥeḍ ɣer dagi, ad s-tiniḍ wissen anda telliḍ. Tteẓẓun aɣanim, tteẓẓun beaucoup de choses. Mačči parce que d tamurt n waman, lameɛna ula d nekkni tamurt taqbaylit nesɛa aman, nesɛa ijeǧǧigen-agi, tessnem-ten irkelli, d icebḥanen, teẓram amek i sen-neqqar nekkni. Lufan win i d-iwalan akka ijeǧǧigen-agi, ad ɣ-d-yefk ismawen-nsen. Cfiɣ kan nleɛɛeb yis-sen. Tekkseḍ akka ajeǧǧig. Ad t-serseɣ lkas-agi n ccrab. Ad tekkseḍ ajeǧǧig, akkagi. Umbeɛd ad teqlaɛeḍ iferrawen yiwen yiwen. Tḥemmel-iyi, ur yi-tḥemmel ara, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, ad taɣ, ur tettaɣ ara, tḥemmel-iyi, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, ad zewǧeɣ yid-s, ur tzewwaǧeɣ ara, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, arkelli, alamma kfan arkelli, aneggaru, tḥemmel-iyi, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, tekreh-iyi, tḥemmel-iyi, tekreh-iyi, nekk zgant kerhent-iyi, safi, hop, tekreh-iyi, attan. Toujours tekreh-iyi, hat, d aneggaru. Alors, nleɛɛeb akk s ijeǧǧigen-agi, tecfam-asen irkelli. Donc, c'est pour ça, en plus, daɣen takit, tucu yelha, ttekksen akk lɣaci lxiq, ama d imɣaren, ama d tiwaculin, ama d igerdan imecṭuḥen, ttruḥun-d leɛben, ttazzalen. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunu fell-awen. Alufan ad nḥareb ula d nekkni akk ɣef twennaḍt, parce que tawennaḍt, ruḥet ad tnezhem i Zayen. Zayen d yiwen yettɣennin ɣef twennaḍt. Ilaq ad nḥader, nḥader, surtout, surtout nekkni tamurt taqbaylit. Ma yella ur tt-nḥuder ara nekkni, mačči d aɛerbu ara tt-iḥadren, neɣ d ineslem, d tineslemt, neɣ d ddin-agi d-wwin akka ara wen-tt-iḥadren. D kunwi, la culture n wakal, nekkni d akal i nḥemmel, d akal i ɣ-d-isekkren, d akal i nebɣa, d akal i ilaq ad nḥader. Tanemmirt-nwen akkelli, kunwi d-ismeḥsisen. Tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt i wigad iḥemmlen Ḥmed Aberkan. Tanemmirt-nwen, ass-agi, juste, nehḍer ɣef la nature. Nekkni nesɛa imekwan, d ayen, mieux que ça, nesɛa mieux que ça. Nesɛa imekwan ɣelben, ifen mliḥ, mliḥ imekwan-agi. Lukan ad tesɛu kul la mairie neɣ kul taddart ad tesɛu un budget i wannect-agi, ad ḥarben, hna d igerdan akk ad leɛben dihin, ad tekksen lxiq, di la nature. Attan temdint juste à côté, lameɛna regglen-d akk ar gar ttjur, regglen-d akk ar la nature, ar ccbaḥa i d-yefka Rebbi. Ha-t-an, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen ay Iqbayliyen.